crédit photo, cover. Les fans de rap français ont pris leur mal en patience. Ils ont ainsi dû attendre ce 1er décembre pour enfin pouvoir découvrir ce qui est probablement l'événement le plus attendu de l'année 2023, la sortie du premier véritable album de Gazo, après les cartons de ses mixtapes Drill FR 2021, disque de platine avec plus de 150 000 exemplaires écoulés, et KMT 2022, triple disque de platine avec plus de 355 000 copies vendues, qui l'ont propulsé parmi les plus grosses têtes d'affiche de la scène hip-hop tricolore. Sauf que ce premier effort n'a pas pris la forme escomptée. Plutôt que de miser sur un traditionnel disque en solo avec quelques invités, le rappeur a décidé de prendre tout le monde de court et de s'associer à temps plein avec Tiakola, véritable révélation de l'année dernière, qui est devenu le mélodiste le plus convoité de France après l'énorme réussite critique et commerciale de son premier album Mélo 2022, triple disque de platine avec plus de 326 000 disques vendus, suite à son émancipation du groupe à succès Cat Curse. Une annonce survenue seulement quelques jours avant la parution de ce projet intitulé La Mélo et Gang, mis en ligne sur toutes les plateformes de streaming ce vendredi. Le player Dailymotion est en train de se charger. var configuration égale new object. Configuration.video égale x8 binofi. Configuration.param égale new object. Configuration.param.aspectratio égale 16. 9. Configuration.param.mute égale true. Configuration.param.enabled logo égale false. Dailymotion.create player my Dailymotion player. Configuration, une complémentarité toujours évidente. Clairement, les deux hommes forment un duo d'exception. var configuration égale new object. Configuration.video égale x8 binofi. Configuration.param égale new object. Configuration.param.aspectratio égale 16. 9. Configuration.param.mute égale true. Configuration.param.enabled logo égale false. Dailymotion.create player my Dailymotion player. Configuration, une complémentarité toujours évidente. Clairement, les deux hommes forment un duo d'exception. Rien de bien nouveau à ce sujet puisqu'ils ont déjà brillé à 3 reprises ensemble à travers les morceaux Cassave et Fleurs, sur les mixtapes du rappeur, mais aussi le titre Mode Avenue, sur lequel figurait également Niska, de l'album du jeune chanteur, sans compter les featuring de l'époque où Gazo s'appelait encore Bramsou. Et à l'écoute de La Mélo et Gang, leur association s'avère toujours aussi évidente. D'autant plus qu'ils se sont entourés de véritables références côté producteur, comme Flemme, Freeze Corleone, Scred, Orelsan, ou bien Core, Lacrim, SCH, pour ne citer que parmi leurs myriades de collaborateurs. Un duo comparable à celui formé par les basketteurs Kobe Bryant et Shaquille O'Neal, comme évoqué dans l'introduction 24-34e qui fait référence au numéro de maillot des deux sportifs, même si on peut noter que l'arrière n'a jamais porté le 24 mais uniquement le 8 lorsqu'il évoluait avec le pivot du côté des Los Angeles Lakers. Outre quelques références sportives et allusions convenues, la série Top Boy, Tupac et The Notorious B.I.G., par exemple, l'intérêt de cet album réside avant tout dans les mélodies des tracks et dans les top lines entraînantes et savoureuses des deux artistes. Un album sous forme de blockbuster mais si bien que cette formule, assez exceptionnelle sur leur première collaboration,
fonctionne bien aujourd'hui mais semble un peu diluée au fil du projet. Si bien que cette formule, assez exceptionnelle sur leur première collaboration, fonctionne bien aujourd'hui mais semble un peu diluée au fil du projet. S'il contient bel et bien quelques moments forts, il en résulte une sorte de compilation plus qu'un véritable album, qui tend davantage vers cette expression floue qu'est la pop urbaine, plus que vers du rap en tant que tel. Pourtant, comme une respiration pour étaler leurs talents respectifs, les deux hommes s'offrent au milieu du disque une piste solo chacun consécutivement, l'explosif 100 000 pour Gazo et le redoutable 200 000 pour Tiakola. Probablement l'un des enchaînements les plus intéressants et réussis de ce projet avec deux des morceaux les plus aboutis. Pour le reste, l'ensemble de la mélo est gang, même s'il réserve quelques moments forts comme le tube assuré Cartier, qui devrait affoler les compteurs, apparaît aux premières écoutes un peu fade et dépourvu d'âme ou d'ambition, souffrant de la comparaison avec leur premier featuring. Pour le reste, l'ensemble de la mélo est gang, même s'il réserve quelques moments forts comme le tube assuré Cartier, qui devrait affoler les compteurs, apparaît aux premières écoutes un peu fade et dépourvu d'âme ou d'ambition, souffrant de la comparaison avec leur premier featuring. Point qu'on peut légitimement se demander s'il s'agit là du meilleur album en commun paru aujourd'hui, puisque le Belge Isha et le Francilien Limsa Dolnay ont également choisi le 1er décembre pour dévoiler leur projet Bitume Caviar, volume 1. Qu'il en soit, il faut bien reconnaître que l'association entre Gazo et Tiakola, dans un premier temps artistique, semble être devenue stratégique au fil des mois avec deux des artistes les plus écoutés en France ces dernières années. Plus, elle se révèle également symptomatique des maux qui caractérisent le rap depuis qu'il est devenu le genre le plus populaire en Hexagone, mais aussi dans le monde entier, s'engouffrant dans la facilité déconcertante de la culture de l'instantané plutôt que de nourrir l'ambition de monter en gamme et de marquer durablement son époque. Et nul doute qu'au final, tout le monde, artistes, équipes, labels, etc., y trouvera son compte avec une belle couverture médiatique, des chiffres qui s'annoncent énormes et quelques tubes à la clé, comme Cartier, African Badman, Notre-Dame, qui n'est pas sans rappeler le mastodonte Die, le refrain accrocheur en moins, ou Mami Wata. Avec cette association, la plus évidente du rap français, Gazo et Tiakola soufflent le chaud et le froid sur la mélo et gang.